Erika se laissa tomber sur les genoux, les yeux écarquillés. Non. Ce n'est pas vrai. Tu n'es pas une simple aventurière, Erika. Tu es la dernière héritière d'Aquari, la fille du roi. Et si tu es encore en vie, c'est parce qu'il t'aimait assez pour te faire oublier. Un silence. Erika tremblait. Et tout ce que je suis. C'était un mensonge? Kiba s'accroupit devant elle, calme. Non, ce que tu es, c'est toi. Tireuse, râleuse, débrouillarde. Tu t'es battue pour survivre, tu t'es construite. Et maintenant, tu sais d'où tu viens. Pas pour t'enfermer dans un trône, mais pour choisir toi-même ce que tu veux faire. Erika leva lentement les yeux, entre larmes et fureur étouffée. Je vous déteste tous. Mais elle ne s'en alla pas. Elle resta là. Elle avait entendu. Et même si elle refusait de l'admettre, elle savait. Erika restait là, à genoux, tremblante. Le souffle court, les pensées en vrac, la vérité l'avait frappée de plein fouet, et tout ce qu'elle croyait être semblait s'effondrer sous elle. Kiba, en face d'elle, ne la quittait pas des yeux. Il ne cherchait pas à la convaincre. Il ne voulait pas la forcer à accepter. Mais il savait ce que c'était. De n'apprendre que le passé qu'on croyait réel, ne l'a été pas. Alors doucement il parla. Tu sais, moi aussi, je me suis posé des questions. Sur qui j'étais, sur ce que je suis et d'où je viens. Je suis un humain, dans un monde sans humains. Je n'ai pas de peuple, pas de nation. Juste, lui. Ryu, et maintenant je n'ai plus rien. Mais il m'a dit. Il s'arrête de parler et leva les yeux vers le plafond, vers les étoiles invisibles. Et un jour, quand j'ai demandé à Ryu, qui suis-je vraiment? Il m'a répondu un truc simple, mais que je n'ai jamais oublié. Il regarda Erika dans les yeux. Et dit. Ce qui compte, ce n'est pas qui tu étais, mais qui tu veux être. Silence. Erika cligna des yeux. Ses mains, crispées, se détendirent légèrement. Kiba lui tendit la main. Tu n'as pas besoin de porter une couronne. Pas maintenant. Mais si un jour, tu veux la porter, alors on sera là. Pour t'aider à marcher avec ça. Erika le fixa un instant. Puis, lentement, elle leva la main et attrapa la sienne. T'as intérêt à me coller la paix avec ça jusqu'à demain matin. Kiba sourit. Promis, princesse. Appelle-moi encore une fois comme ça, et je te colle une balle magique dans l'aile.